Yie tov naaic gaax mbuo naaiv deic-bung lungh ndiev mienh naaiv, guai yaac maaih, hngongx yaac maaih. Haaix dauh yaac se daaih guai hngongx yaac gorngv waac dorh leiz, dorngc haaix gorngv haaix, zuqc haaix gorngv haaix. Yiem seix zaangc haaix dauh yaac cuotv seix daaih mv oix daic ziangh nyei orqc. Mbuo Janx-Laauv mienh caux jienv Janx-Taiv mienh nyanc hlang hopv nziaamv aac. Yiem ปี 2019 เดือน 6 วันที่ 21 liuz jiex daaih. Taux naaiv ปี 2022 เดือน 3 วันที่ 29, mbuo Janx-Taiv deic-bung caux Janx-Laauv deic-bung naaiv hnangv nor aac. Naaiv deic-bung lungh ndiev naaiv hnangv nor, ga'siouc naaic blauc waaic haic, maiv dorngx yiem aqv. Mbuo nongx haic yaac maiv dorngx yiem aqv nzunc. Tov mbuo dau dangh yie oc. Naaiv se mv gaengh duqv zoux haaix nyungc yie nzauh gau, hnamv nyungc mv gaengh tong, nziux mun haic, qamv jienv la'kuotv hnamv, zuiz hnamv tong daaih oc. Mbuox dangh mbuo Janx-Taiv nyei hungh diex caux Janx-Laauv nyei สละขวด paeqv aac, ประธานประเทศ naaic, hlorv jienv mbuo suangx yangh suangx hov biaux duqv loh. Taux ndau daaih zuqc daic nyei lorqc, mbuo daaih biaux mv nduqv daaih daic jauv oc. Mbuox dangh mbuo duqv hiuv.